Нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путин бафыста указ ӕфсӕддонтӕн 15 000 сомы иухаттон фиддоны тыххӕй. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ райсдзысты сентябры. Фиддон райсынӕн курдиат дӕттын никуыдӕм хъӕуы.